No, sono giù nel video, scusate Non sono giù nel culo, eh Eh, dai, Giada No, no, va, va Vai, vai, vai Figlia mia, che forduta, ma citte Ehi, Giada, pure io, pure io, pure io, pure io Oh, Marco, dai, vai, Marco, dai Giada, metti la mano, là Giada, metti la mano Ma, Marisela, tu sei contro la violenza Marisela, tu sei contro la violenza, non puoi fare una scena leggera Eh, ma io ho fame Io ho fame